Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wondude ko kamɓe woni imaamul muttaqiin, ko kamɓe woni sayyidul muttaqiin, kono ɓe seerataano kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe toroo Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa yo Allaahu arsiku ɓe hulugol. Ɓe maakayno kamɓe Nelaaɗo, "Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqaa." Allaaha, mi torike ma, okkan peewal, okkaa lan hulugol ma an Allaaha tabaaraka wa ta'aalaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi ɓe ɓanginani en wonde no jeyaa e ko ɓuri heewude ko naatata neɗɗo aljanna ɗaɓɓeteeɗo on. Ɓe maaki, "Inna akthara ma yudkhilu nnaasu aljanna," no jeyaa e ko ɓuri heewude ko naadata yimɓe ɓen aljanna. Ɓe maaki piiji ɗiɗi. Honɗun? Ɓe maaki husnul khulqi wattuqaa, moƴƴugol jikku e hulugol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Moƴƴugol jikku e hulugol Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, ɗun hino jeyaa e huunde ɓuraynde naadude yimɓe ɓen aljanna. Yo Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa arsuku en hulugol Allaahu. Kulol Allaahu non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko huunde welnde nodditaade, kono ko mettunde aplikude. Fayda kala julɗo mo yiiɗa, a taway seytaane no sowonsini mo ka ɓernde makko wonde himo huli Allaaha tabaaraka wa ta'aalaa. Anndugol non neɗɗo, si mo huli Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, walla o hulaa Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, ɗun mettaa buy. No woodi karamokooɓe heewuɓe ɓanginɓe ko wi'etee kulol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Kono en suɓoto asar gooto eggaaɗo ga Sayyidunaa Aliyyin karramallahu wajha, mo tawata hino ɓangini ko wi'etee kulol Allaaha. Sayyidunaa Ali ɓe lanndono ko honɗun woni ko wi'etee kulol Allaaha, ɓe renndini kulol Allaaha e konnguɗi nay. Ko ɗin konnguɗi nay woni ko firtaten e muhaadara on bi idnillah. Ɓe wi'i ko wi'etee taqwa ko alkhawfu min aljalil, wal amalu bittanzil, wal qanaa'atu bil qalil, wal isti'dadu li yawmi rahil. Ɗii ɗoo nay woni ko wi'etee kulol Allah. Ɗii ɗoo nay non no naadi kala ko wi'etee taqwa. Ɓe wi'i ko wi'etee hulde Allah, ko hulugol Allah mawɗo on. Si wi'aama hulugol Allah mawɗo on, no wi'ruɗen nii gooto ɓe, o sikkay himo huli Allah. Baaben amen Mawlana Cheikh Ahmadul Mukhtar radiyallahu anhu, ɓe maakayno wonde, an neɗɗo, si ɗa faalaa anndude hiɗa huli Allah walla a hulaa Allah, wota woɗɗin examinugol hoore maa. No woodi ka examinataa hoore maa ka tawata no woni plus proche e maa, waawaa ɗon anndude est-ce que min miɗo huli Allah kaa mi hulaa Allah. Ɓe maaki kamɓe Cheikh en radiyallahu anhu, ɓe wi'i kulol Allah no jogii karfe, wano ƴettirtaa alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, walla ƴettaa ka français A, B, C, D, E, F, walla ƴettaa ka anglais A, B, C, D, E, F, G, ko non kadi kulol Allah jogorii karfe. Ɓe wi'i, "Alharful awwalu min attaqwa," harfu arano e hulugol Allah subhanahu wa ta'ala ko honto iwata? Ko e ɗee ɗoo gite maa ɗe Allahu tabaraka wa ta'ala tagan maa. Ko ɗe Allahu tagan maa ɗee gite, o seeki ɗe. O wi'i subhanahu wa ta'ala, "Alam naj'al lahu aynayn?" Mbele mi waɗanaani neɗɗo on gite ɗiɗi? Kono ka o tagi ɗe ɗon kanko Allah, o seeki ɗe, o waɗani ɗe ko wi'etee ɲamambooji kon, woni hiɗe udditoo, hiɗe omboo. Kono o wi'i kanko tabaraka wa ta'ala, "Mi newnanii ma an neɗɗo on ndaarugol huunde kaari no faaliraɗaa. Kono non, no woodi huunde kaari ko mi newnanaa ma ndaarugol." Ko ɗun waɗi kamɓe Cheikh en ɓe maakayno radiyallahu anhu, ɓe wi'a wonde gite no wa'i wano oto jogiiɗo faar. No jogii ko wi'etee code kon, no jogii ko wi'etee faar kon. No woodi ka arataa an julɗo on, tawa ɗon yamiraɗaa ko yaa waɗu code, ko yaa hippu. No woodi non ka arataa an julɗo on, tawa yamiraɗaa ko yaa waɗu faar, poncoɗaa no faaliraɗaa, aɗa waawi ndaarude. Ko honto woni ko waɗataa code? Ko e ko daganaaki ma kon. Si debbo labaaɗo feƴƴii yeeso ma, si a connectike ka Facebook maa ka YouTube, a hawrii ton e ko dagaaki, rewɓe ɓortiiɓe, rewɓe wonɓe e yimude maa amude, rewɓe ukkondirɓe hino ama, est-ce que an a waaway hippude gite maa ɗen waɗaa code, kaa a waɗay faar poncoɗaa ndaaraa? ko ɗoo fuɗɗotoɗaa anndude si ɗa huli Allaha tabaaraka wa ta'ala maa a hulaa mo. Ko ɗoo Allahu wi'ata ka deftere makko teddunde, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum." Allaha wi'i, an Muhammad, wi'an gomɗinɓe worɓe ɓen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, ɓe reena farjuuji maɓɓe ɗin. O wi'i kadi kanko subhanahu wa ta'ala, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna." Wi'an gomɗinɓe rewɓe ɓen, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, ɓe reena farjuuji maɓɓe ɗin. Idan examen arano mo peesataa hoore maa, mbele ɗa huli Allaha walla a hulaa Allaha, ko e ɗee ɗoo gite maa woni ko fuɗɗortoɗaa. Ko ɗoo woni ganndo gooto ko wi'ata, "Kullul hawadisi mabda'uha minan nadari, wa mu'zamun naari min mustasghari sharari." O wi'a wonde boneeji ɗin fop ko e ɗee ɗoo gite woni ko iwarata. Sabu zinoowo on, o ndaaray debbo mo o jaatotoo on wela mo si o jaatoo mo. So o wanno ka Allaha wi'i ko mo hippi gite ɗen, o anndayno on si no labaa maa labaaka, o wi'a yo jaato mo. Wujjoowo on kadi udditay gite ɗen, ndaara ko wujjetee kon si wujja. So o hippuno gite makko ɗen e ko daganaaki mo kon, o wujjayno. Idan boneeji ɗin fop ko ka gite iwrata. O wi'i, "Wa mu'zamun naari min mustasghari sharari." Wano woniri yiite sunnaynge hoɗo maa saare iwrata ko e pettun fanɗukun, ko nii kadi boneeji ɗin fop iwata ko e ɗee ɗoo gite. Ko ɗun waɗi kamɓe Cheikh en ɓe maakayno wonde ko ɗoo fuɗɗotaa examinude hoore maa ka gite maa ɗoo, mbele hiɗa huli Allahu tabaaraka wa ta'ala kaa a hulaa mo. Ko wano non araa ka noppi maa, ko wano non araa ka hunduko maa, wano non araa ka juuɗe maa, wano non araa ka hunduko maa, e ka reedu maa, araa hakkunde wuddu e koppi maa, araa e koyɗe maa. Est-ce que an hiɗa waɗirde ɗee tere jeeɗiɗi ɗe Allahu tagan maa ko o yamir maa kon kaa a alaa waɗirde? Si a waɗirii tere jeeɗiɗi ɗen ko o yamir maa kon, haray a hulii mo. Kono si a waɗaani ɗe e ko o yamir maa kon, haray a hulaani mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Jooni non, ko honɗun wallata maa hulugol Allaha tabaaraka wa ta'ala? Imaam Ali wi'i ko al-khawfu min al-jalil. Ko anndugol taw manngural on Allaha subhanahu wa ta'ala. Turaqibuhu fi sirri wal alan. Turaqibuhu fil jahri wal khafa. Tombondiraa e Allaha tabaaraka wa ta'ala, anndaa kala ka wonɗaa, e kala no wonirɗaa, e kala nde wonɗaa, kanko oo ɗoo Allahu tabaaraka wa ta'ala himo ndaarude ma. La takhfa alayhi khafiya, hay huunde suuɗotaako e makko. Si a fermii an tun dambugal maa ngal, ko an tun wondi e téléphone maa on ka nder suudu, hiɗa jogii Facebook maa, maa YouTube maa, si seytaane fuɗɗike ma sowonsinde ndaaru ko harmi, anndu to Allaha tabaaraka wa ta'ala. Si ɓeyngu maa alaa ɗon ko surveilla ma, kaari alaa ɗon ko ndaara wi'a, "Ustaad kaari no ndaarude ko harmi," maa "Monsieur kaari no ndaarude ko harmi," anndu taguɗo ma on kañun, on ɗon hino ɗon, a suuɗotaako mo kanko subhanahu wa ta'ala. No jeyaa nun e ko wallata ma ɗun ɗon, nootagol noddaandu ndu Allahu noddu maa ndun. Honɗun no jeyaa e ko wallata ma hulde Allahu tabaaraka wa ta'ala? Taskagol tagoore makko nden kanko subhanahu wa ta'ala. Sabu si a teskike tagoore makko nden, a hulay mo. Ko ɗun waɗi kanko Allaha ka Qur'aana, o seeraani himo nodda en yo en ndaaru bawɗe makko ɗen. O wi'i, "Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab." O wi'i woni e tagugol kammuuli ɗin e leyɗeele ɗen, e luutondirgol jemmaaji ɗin e ñalormaaji ɗin, maandeeji mawɗi wonande ɓen yimɓe jogiiɓe haqqillaaji. Ko ɗun waɗi kanko Allaha o nodda en e ndaarugol tagoore makko nden, "Falyanzuril insanu ila ta'amih, anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa." O yamiray a ndaaru e ko wonɗaa ñaamude kon. Si a ɓannii maaro kon ɗoo yaa ñaamude ko, anndutu ko taguɗo ma on woni ko okkor maa ko. O waɗan ma kadi o newnan ma, no Mawlana Cheikh Ahmad Mukhtar maakirta nii, hari mawɓe men ɓen kamɓe, ko yo ɓe yahu ɓe rema, ɓe wa'a, ɓe ara ɓe una, ɓe wesa, on tuma non si ɓe ukka ka wureere. Enen non hannde ko minal kiisi ilal qidri, ko ittugol ka keesu, ittugol ka saakuwun, ukka ka nder wureere, hatojinaa e unugol maa wuubagol maa wesugol. Anndita wonde ɗum ko neema Allahu tabaraka wa taala. Allahu daali, "أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت." Ene ɓe ndaarata faade e ɗii gelooɗi ko honno ɗi tagiraa? Ko ɗo Mawlana Cheikh maakayno, si Allahu noddii Arabeeɓe yo ɓe ndaaru gelooɗi ɗi tawata rondotaako hay toon gooto maaro maa ɗum siman, ɓe teskoo bawɗe makko ɗen kanko Allahu tabaraka wa taala. An yi'uɗo ɗee biisje rondotooɗe toonje capanɗe capanɗe, an yi'uɗo ɗii avionji wondi e yahude ara, an ƴawoowo e ɗee otooje climatisé, a haanaa ndaarude bawɗe Allahu ɗen ɗoo teskoɗaa mo? A sikku ko porto moƴƴini ɗum? Alaa. "والله خلقكم وما تعملون." Ko Allahu tagi on, tagi ko golloton kon. Ka Ahlus Sunna wal Jamaa, ko Allahu tagu maa, ko kanko kadi tagu ko gollataa kon. Ko ɗoo Imam Bashar wi'ata ka Ashalul Masalik, "وعندنا للعبد كسب يخلق، ثم شهيد الحرب حي يرزق." وعندنا, ka men enen Ahlus Sunna, للعبد كسب يخلق, maccuɗo ko o faggitotoo kon ko o tagaa. Idan ɗoo yaa ŋalɗude e porto moƴƴinɗo oto, ŋalɗu e moƴƴinɗo porto on. Ɗoo yaa ŋalɗude e porto moƴƴinɗo avion on maa avion wal ngal, ŋalɗu e moƴƴinɗo haqqille porto haa porto moƴƴini avion wal. Idan ɗun ɗoo no jeyaa e ko wallata ma hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗoo Ceerno Saadu Dalen radiyallahu anhu, ɓe maakata ka manduuma maɓɓe, ɓaawo ɓe rerɗinii yimɓe ɓen yo janngu finde no ɓe anndira no ɓe rewira Allah, ɓe wi'i, "Janngee yo musiɓɓe, ɗalee solidal, kono sellina finde mo on e dewal. Kala mayɗo mo anndaa finde mu'un, himo lutta e yiite, o waasa malal. Si mo sellini finde o huuwi dewal, jolataa saka yalta, ɗu'um ko ɓural. Reweteeɗo e goonga alaa ko wonaa Allaahu siforɗo sifaaji kamal." Ɓe watti ɗon honɗun? On wertuɗo leydi o yanñani en, on ɓantuɗo kammu waɗaa tugalal. Bi maana ɗun no jeyaa e ko wallata ma anndude hulugol Allah tabaraka wa ta'ala, taskagol ko o waɗan maa kon. Ɗun woni maana الخوف من الجليل. Imam Ali ɓe watti ɗon honɗun no jeyaa e kulol Allah, wallata ma hulugol Allah, ɓe maaki, "والعمل بالتنزيل." Gollirgol ko cippinaa kon. Honɗun woni ko cippinaa? Gollirgol Qur'aana e Sunna. Gollirgol Qur'aana e Sunna no jeyaa e ko wallitoto ma hulugol Allah tabaraka wa ta'ala. Ko honno non gollirirtaa Qur'aana e Sunna, a janngaa Qur'aana e Sunna? Idan ko honno hulirtaa Allah a janngaa ɗun? Waawataa wonde. Ko ɗoo Allahu tigi wi'ata en ka deftere makko teddunde, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Waawi hulde Allahu tabaraka wa ta'ala e jiyaaɓe makko ɓen, ko homɓe? Ko ɓen annduɓe mo kanko subhanahu wa ta'ala. Ɗun waɗi neɗɗo on si o hulay Allahu tabaraka wa ta'ala, ko laa budda o jannga, o annda no o rewira Allah subhanahu wa ta'ala. O jannga Alqur'aana, o ñeñña nde, o annda maanaaji mayre e firo mayre, o jannga sunna, o ñeñña, o annda ko Nelaaɗo maakunoo, ko Nelaaɗo gollunoo, ko Nelaaɗo yi'unoo no gollee acci, o ñentina sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗoo o waawata hulude Allahu tabaraka wa ta'ala. Sabu non, ko ɗii ɗiɗi Allahu accani en. Ko ɗii ɗiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam accani en. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله وسنتي." Nelaaɗo maaki, "Mi accanii on ko tawata si on jogitike on majjataa ɓaawo an." Ko honɗun non woni ɗun? Ɓe wi'i ko deftere Allahu nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Neɗɗo si wi'ii hino nodditoo hulugol Allaha, kono o janngaa, o anndi no o rewira Allaha. Neɗɗo si wi'ii no nodditoo kulol Allaha, kono o janngaa o anndi diina makko kan. Neɗɗo si wi'ii no nodditoo kulol Allaha, o anndaa sunna Nelaaɗo Allahu sallallahu alayhi wa sallam, sakko o aplika sunna on, oo ɗoo o nodditike ko o wonaa e ko o waawataa e ko o waɗataa. Ɗum waɗi, si neɗɗo on ko yo gollu sunna on, neɗɗo on si ko yo hulu Allaha, ko bee o annda Qur'aana, ko bee o annda sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke tinndini ko bee o jannga. Ko ɗum waɗi Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i en, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Min Allaha mi tagaani yimɓe e jinne si wanaa fii yo ɓe rewan. Ngal dewal non ngal waawataa marsude si a anndaani Allahu tabaaraka wa ta'ala mo wonɗaa rewde on. Sabu ko si a anndii mo, waawaa non fiɓude e makko finde sellunde. Ko si a anndii mo, anndaa no rewiraa mo. Ko si a anndii mo, anndaa ko honɗun o yamir maa e ko honɗun o haɗu maa. Ko si a anndii mo, waawataa mo non hulude kanko subhaanahu wa ta'ala. Si a anndaani mo kanko tabaaraka wa ta'ala, ko honno waawataa hulirde mo? Ɗun waawataa marsude.